Hello, welcome back to my channel. Sob manu ke welcome kuri ase moi la channel ke. Aji Mon town te kinaka bike kinaka ride kuribo, bike chola ke toh ride koi, RIDE, aro gari chola ke toh drive koi. Etu kinaka ride kuribo aro kinaka drive kuribo, etu dekhai dibo. Traffic rules kinaka manibo, etu dekhai dibo. Etu najana ekjon duijon thakibo pare, tai khan karne dekhai ase. Jana khan toh bia napabi. Etia NST pra start kuri ase. First traffic point punchise NST la. Etu left hand side phale pra jabo. Olop morning phale bona ase. Din phale hoile toh bishi rush hobo. Bacha khan school jai ase. Etia toh second wala traffic point punchi ase. Etu bi NST laga. Etia punchi ase. Etu Borilo ja nishina hi jabo. Boga wala age te ja toh left hand side phale. Etu right hand side phale etu thik jaga te toh parota gorom gorom pai de. Apna khan jaile toh yate parota khabo paribo. Bishi bhal pai. Etia uthibo Don Bosco phale. Etu right hand side phale rasta thaka toh etu Konyak Union la office ase, KU office. Etu blue color te dikha toh Don Bosco ase. Sabi, bishi dangor ase. Etu signboard ase. Aro etu left hand side phale thaka toh utha rasta toh etu Wallo guest house te utha la. Aro etu right hand side phale ekta signboard dikhi ase. Etu toh civil hospital te utha la rasta. Etia private station phale namibo. Morning morning howa para kunba dukan tu khula nai, kunba dukan tu khulise. Video tu olop lamba hobo pare. Etu traffic punchise private station laga. Etu ke bi left hand side hoi kena etu kiba phale uthibo, Konyak Church phale. Etu tu olop sek hobo pare, rasta olop bia. Etia tu punchibole ase DC office te ja la junction. Etu right side phale opor te utha tu DC office ja rasta ase. Etia juntu dikhi ase, etu tu Konyak church ase. Uphale jai kena bi bazar line phale olabo paribo hoile bi. Etu State Bank hoi kena namibo. Apna khan janibo nimite video tu nakati kena, edit nakuri kena he direct dekhai ase, kuntu jaga kati kena napelai kile rasta khan bi jani bole eneka he dekhai ase, lamba hobo pare. Hoile bi sai dibi. Dukan khan sob bon, morning howa pra khula tai etia tak. Right side ja toh bazar line upor wala ase. Hoile bi tate nohoi na, State Bank phale namibo. Pungchi ase State Bank tu etia. Etu ase State Bank ATM aro State Bank. Eneka jai kena Power House phale namibo, sabi signboard, tate tu uthibole tu naparibo, khali namibole he paribo, one way restriction. Etia power bank dikhibo. Oh, sorry. Power house dikhibo. Mon la. Etu ase. Etu right side phale jaise koile toh, bazar line niche wala ke olabo. Aro etia pungji ase, right side phale ja rasta ekta ase, etu toh supermarket ja la rasta ase. Osor te ase. Right side phale uthibo. Kiba phale, new side phale. Yate bi one way ase. Junction punchi bole ase, signboard dikhibo. Arrow kot phale ase, phale jabo. Arrow sabi, opor wala ke dikhi na ase, niche wala ke jaile toh aman galti hobo. Hoile bi, jai kena new side punchi kena ghurai aha time te toh niche wala side pra nami. Saint Mary School phale pra nami kena ahibo. Etia utha rasta te nohoi kena. Etia Konyak Student Union la office punchi bole ase. Etu dikhibo. Etu ase KSU office. Aru ase. Etia tu new side pra nami kena utha la rasta ase. Etia punchibole la junction toh New Site pra nami kena utha la up ase. Etu etia junction ekta punchibole thaka toh ekta side toh Sonari ja aro ekta side toh private station phale jai. Etia punchi te aro koi dibo. Iman dukh pra video banai ase, like, subscribe aro share kuri dibi, najana khan bi janibo nimite. Etu right side phale jale tu Sonari, etia left side phale uthibo, private station jabole ase etia. Yate bi traffic point ekta ase, left hand side pra jabo. Chabi dikhai ase. Nadikhaile bi ene jabole ase, hoile bi hat pra ekbar rukhibi koile tu rukhibo, alak khan par hua rukhi kena. Aro etu taxi ase, etu hotel, etu night super, night super stand. Aro age te ja la traffic point, private station la etu ase. Imane ase.